Ad wen-d-ḥkuɣ taqsiṭ, izem ifis d wuccen. Yewwa ccedha n taqeṭṭiṭ, dɣa dduklen ad d-ṣeggden. Mi d-uɣalen acu i d-ṭṭfen? Ṭṭfen-d tlata n teɣzalin. Yeqqim-d kan ad ɛelfen, wa tent-id-ifarqen daɣin. Yenna-yas yizem i yifis, kker bḍu-tent-id ɣiwel. Yal wa efk-as lḥeqq-is, iḥric ferq-aɣ-d s leɛdel. Ifis yefreq s nniya, yal yiwen taɣzalt-ines. Izem ur t-yeɛǧib wara, yemmeɣ ɣer temgerḍt-ines. Yenna mačči akka i beṭṭun, terwiḍ-tt a yir zerriɛa. Yeɣli fell-as s umerɛun, s yidim teččur-d lqaɛa. Dɣa yezzi ɣer wuccen, yenna bḍu-tent-id kečč s lqis, waqila d kečč i iḥercen, ifis meẓẓi lmux-is. Imeyyez wuccen yenna, taɣzalt-a inek a sidi, snat-a inek daɣenna, tilfaḍurt-a i yimensi. Izem iɛǧeb-it lḥal, yenna i wuccen ad ten-tferruḍ, tẓewreḍ tessneḍ i temsal, wi k-yeslemden ad tebḍuḍ? Inna-yas wuccen aḥlil, aya tura i t-id-lemdeɣ, d tiyita-nni ur nettqil, yečča yifis mkemda.